מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ד' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד ב' די לעצטע פינף שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא דף ג' עמוד ב' האט אונז געברענגט א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז וספיקא אסירה ואם נתערבה באלף כולן אסירות. האבן געוואלט פארשטיין, ס'איז דא אן איי וואס אויף דעם האב איך א ספק, דארף איך פארשטיין פארוואס דער ספק איז אסור, און צווייטנס אויב די איי איז געווארן אויסגעמישט, פארוואס ווערט אלעס אסור? און אויף דעם האט די גמרא געברענגט עטליכע מהלכים. די גמרא זאגט אזוי, בשלמא לפי רבה קען איך דיר זייער פשוט מסביר זיין. רבה זאגט אזוי, וספיקא אסירה, די שאלה איז דא איך האב אן איי וואס איז געבוירן אדער פרייטאג אדער שבת, אדער ערב יום טוב אדער יום טוב, און איך בין נישט זיכער. יעצט לפי רבה, אז ס'איז געבוירן געווארן אויף יום טוב אליין, ס'איז געבוירן אויף שבת אליינס, איז דאס א איסור דאורייתא אלס הכנה. און אויב אזוי ווען איך האב דא א איי וואס איך ווייס נישט ווען ס'איז געבוירן, האנדלט זיך דא מיט א איסור דאורייתא, איסור דאורייתא דארף איך מחמיר זיין, און פאר דעם ספיקא אסירה, די איי מעגסט נישט גיין עסן. יעצט ואם נתערבה באלף, אויב די איי האט זיך אויסגעמישט מיט טויזנט אנדערע אייער, זאלסטו וויסן אלע טויזנט אייער זענען אסור, פארוואס? זייער פשוט. ווייל איך וועל ווארטן ביז מוצאי שבת, איך וועל ווארטן ביז מוצאי יום טוב, ווערט דאך אלעס צוריק okay. קיין פראבלעם פון הכנה איז נישט דא. און אויב אזוי אז דו קענסט ווארטן, זאגט דער רבי איד ווארט. גיי עס נישט עסן יעצט אויף שבת, עס נישט יעצט אויף יום טוב, ווארט ביז מוצאי. און פאר דעם אם נתערבה באלף, פאר יעצט כולן אסירות. אה, מוצאי? אלעס וועט ווערן מותר, פאר דעם דערווייל איז אלעס אסור. דאס איז שיטת רבה. האט די גמרא געזאגט פיין, וואס איז אבער מיט רב יוסף רבי יצחק? זיי האבן דאך געהאלטן א איי אויף שבת, א איי אויף יום טוב איז א גזירה דרבנן, פירות הנושרין, משקין שזבו, און אויב אזוי די גאנצע ספק וואס איך האב דא איז א ספק דרבנן, אז איך האב א ספק דרבנן וואלט איך געדארפט מיקל זיין, און אז איך דארף מיקל זיין אז דאס פאלט אריין צווישן טויזנט אייער וואלט עס אלץ געדארפט זיין okay. איז פארוואס איז ספיקא אסירה, און פארוואס אם נתערבה באלף איז כולן אסירות? זאגט די גמרא ווייסט וואס ביסט גערעכט. לאמיר צוריק אנהייבן פון פריש. די ספק דא איז א נייע ספק. די ספק איז, איך האב דא צוויי תרנגולים אין מיין גארטן. איינס איז א טרייפה איינס איז א נארמאלע פיינע תרנגולת. יעצט איך ווייס נישט די איי, קומט עס פון די טרייפה, איז עס אסור צו עסן מדאורייתא? קומט עס פון די נארמאלע געזונטע בהמה, געזונטהייט קענסט עס עסן. און דאס איז די שאלה דא. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא אזוי, וספיקא, דו האסט דא א ספק איז דאס א טרייפה צו נישט, איז דאס דאך אן איסור דאורייתא, אויב אזוי אסירה דאס אסור. יעצט ואם נתערבה באלף, דארף איך יעצט אבער פארשטיין, פארוואס די איי, ווען ס'פאלט אריין צווישן טויזנט אייער, זאל עס יעצט ווערן בטל? און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, די איי האט א חשיבות. יעדע חשוב'ע זאך קען נישט ווערן בטל, און וועגן דעם, זאלסטו וויסן כולן אסירות ווערט אלעס אסור. זאגט מיר איין מינוט איין מינוט, די איי איז א חשוב'ע זאך? לאמיר דאס פארשטיין. דאס קען נאר קלאפן לפי ר' מאיר, און אפילו אין ר' מאיר האב איך א שאלה ווי איך טייטש אויס ר' מאיר. דאס הייסט, לאמיר זיך דערמאנען, אונז האבן געהאט אין ר' מאיר מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש, זאג איך את שדרכו לימנות, אדער זאג איך ניין כל שדרכו לימנות? את שדרכו לימנות מיינט, וואס מיינט חשוב? א זאך וואס איך צייל אייביג, דאס פארקויף איך נאר אין א געוויסע מאס, דאס הייסט א חשוב'ע זאך. יעצט אייער פאלט נישט אריין אין די קעטעגארי. מה שאין כן ריש לקיש האט געהאלטן ניין, כל שדרכו לימנות. יעדע זאך וואס נארמאל פארקויף איך אין א געוויסע quantity, ווי אייער, נארמאל איז זעקס, 12, 30, יא אמאל מאכט זיך איינער פארקויפט עס, פשוט דא נעם א basket איך טשארדזש דיך פאר די basket, וויפיל ליגט אינעווייניג? כ'ווייס נישט פונקטליך אבער דא האסטו די basket, איך טשארדזש דיך פאר די basket, פיל אן און איך וועל דיר טשארדזשן. יעצט אויב האלט איך ווי ריש לקיש, וואס ער געהאלטן כל, אפילו עס איז נישט אייביג אין א quantity, הייסט עס שוין חשוב. אויב אזוי קען איך זייער גוט פארשטיין, זאגט מיר די ברייתא, דו האסט דא א ספק דאורייתא, פיין איז עס אסור ווייל ס'איז א ספק. ס'פאלט אריין צווישן טויזנט, ווערט עס נישט בטל, ווייל אייער איז כל שדרכו לימנות, איז דאס חשוב גענוג אויף נישט קענען מבטל זיין, נישט ווערן בטל, און וועגן דעם אפילו נתערבה באלף איז כולן אסירות. נאר לפי רבי יוחנן וואס ער האט דאך געהאלטן את שדרכו לימנות, וואס הייסט חשוב? נאר א זאך וואס איך פארקויף אייביג אין א quantity. די איי פארקויף איך נישט אייביג אין א quantity. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין, אז ס'פאלט אריין באלף, זאל עס ווערן בטל דארטן אינעווייניג, ס'איז נישט אזוי חשוב, ס'איז נישט אייביג וואס מ'פארקויפט איי אין quantity. און פאר דעם לפי רבי יוחנן, זיי מיר מסביר, אויב די איי פאלט אריין צווישן טויזענט אייער, פארוואס ווערט עס נישט בטל? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב פפא, די לעצטע פינף שורות דף ג' עמוד ב', האי תנא, תנא דליטרא קציעות היא. דאס איז די טענה פון ליטרא קציעות, וואס ער האט געהאלטן כל דבר שבמנין אפילו בדרבנן לא בטיל וכל שכן בדאורייתא. זאגט ער ביסטו גערעכט, טאקע רבי יוחנן קען עס נישט מסביר זיין און רבי מאיר ווייל ער האלט עס, אבער ס'איז דא נאך א תנא, ווי מיר זעהן דאס שיטת רבי יהושע און רבי יהודה וואס ער האלט יעדע זאך וואס אמאל פארקויף איך אין א קוואנטיטי, דאס אליינס מאכט שוין חשוב. יעצט מיין איי, נישט נאר וואס אמאל פארקויף איך עס אין א קוואנטיטי, נארמאל פארקויף איך עס אין א קוואנטיטי, אויב אזוי איז דאס אויך שוין גענוג חשוב, און רבי יוחנן וועט מסכים זיין צו דעם, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס ס'ווערט נישט בטל. און ווי די גמרא וועט עס אסאך בעסער מסביר זיין, זאגט די גמרא אזוי, דתנן. ליטרא קציעות שדרסה על פי עיגול. לאמיר פארשטיין וואס מיינט ליטרא קציעות. ליטרא קציעות מיינט, א מענטש האט געהאט פייגן, וואס מ'האט געטון מיט די פייגן איז, מ'האט זיי אויסגעטריקנט אויפן פעלד, שפעטער האט מען זיי אהיים גענומען, מיט עפעס א שפעציעלע שניידער האט מען אראפגענומען דעם עוקץ פונעם פייגן, מ'האט עס אריינגעלייגט אין אזא mold, אין א פארם, און דארט ליגט עס אינעווייניג, מ'קוועטשט אריין דארט מיט א שפעציעלע פרעס, שטופט מען אריין דארטן די אלע פייגן, יעצט איינמאל ס'איז גוט אנגעפילט, הייבט זיך אן די פייגן צו קלעבן צוזאמען, און פון דעם ווערן אזעלכע רינדיגע רעדלעך, אזוי רש"י רופט עס אן ווי א קעז, וואס מען לייגט אוועק, און שפעטער פארקויפט מען דאס פאר מענטשן. איז נארמאל ווען מענטשן קויפן עס, האט מען גענומען אזא גאנצע רעדל, דא קויף, האסט א גאנצע רעדל, מאך א לעבן דערמיט. ס'איז געווען אבער מענטשן וואס האבן נישט געוואלט האבן א גאנצע רעדל, האט מען עס פארקויפט צו זיי בליטרא. ליטרא איז א שיעור, וואס מ'האט עס אפגעשניטן עפעס א געוויסע מאס וואס מ'האט יענעם איבערגעגעבן, און דא האסטו דיין טריקענטע פייגן, enjoy עס. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, די ליטרא קציעות שדרסה על פי עיגול. דער מענטש האט געהאט די ליטרא קציעות וואס האט עס אריינגעקוועטשט דארט אין זיין עיגול, ואינו יודע באיזה עיגול דרסה. יעצט דער שלמזל האט אויך געהאט ביי זיך אינדערהיים פון תרומה, פייגן וואס זענען געווען פון תרומה, און ער האט עס אריינגעלייגט אינעווייניג אויכעט. יעצט ער ווייסט זייער קלאר, ער האט עס אריינגעלייגט אין די אויבערשטע layer, דאס הייסט ס'איז זיכער נישט ערגעץ אונטן זיצט נישט די תרומה פייגן, זיי זיצן ערגעץ אויבן, די פראבלעם איז נאר, איך האב דא אזוי סאך רעדלעך, און איך געדענק נישט אין וועלכע רעדל האב איך דאס אריינגעלייגט, אדער על פי חבית, ואינו יודע באיזה חבית דרסה, זעלבע געשען, זעלבע מעשה, געווען א חבית אין א פאס, און ער ווייסט נישט ווי, אדער על פי כורת האט זיך אריינגעלייגט אין א סל, אין א basket, ואינו יודע באיזה כוורת דרסה, און ער ווייסט נישט ווי ער האט עס אריינגעלייגט. על כל פנים דער מענטש שטייט דא, איך האב זיך זיינע רעדלעך דא, און ער שטייט און איך ווייס נישט ווי ליגט די תרומה, איך ווייס ליגט ערגעץ אויף די אויבערשטע layer, איך ווייס די אויבערשטע layer פון איינע פון זיי איז תרומה, אבער איך ווייס נישט וועלכע. די שאלה איז וואס טו איך יעצט? קומט ר' מאיר, זאגט ר' מאיר קוק אהער, דאס איז א מחלוקת וואס איך דארף יעצט טון. זאגט ר' מאיר, די מחלוקת איז צווישן ר' אליעזר מיט רבי יהושע. ר' אליעזר אומר, ר' אליעזר זאגט אזוי, און דאס איז זייער קלאר, פאר מיר גייען וואס ר' אליעזר זאגט, אויב האב איך הונדרעט רעדלעך, דאס הייסט, איך האב נאך הונדרעט רעדלעך, וואס יעדע איינע פון זיי האט א ספק אפשר פון זיי די אויבערשטע איז די תרומה layer, איז דאס קלאר אוודאי ס'ווערט בטל, אזוי ווי איך ווייס בבשר בחלב איז בטל בשישים, תרומה ווערט בטל אין הונדרעט. איז אויב האב איך נאך הונדרעט רעדלעך, און אין יעדע רעדל די אויבערשטע layer האב איך א ספק אפשר איז דאס די תרומה, און אפשר איז דאס די תרומה, קומט אויס זענען אלע מבטל די איינס, ווייל איך האב הונדרעט מאל מער ווי די איינס, און אויב אזוי איז עס בטל. די שאלה איז נאר איך האב נישט נאך הונדרעט פעסער, וואס טו איך יעצט? איז רבי אליעזר אומר, איך קען מיקל זיין, און ער זאגט אזוי, רונות העליונות כאילו הן פרודות והתחתונות מעלות את העליונות. קומט רבי אליעזר מיט א מורא'דיגע חידוש, און ער זאגט אזוי, היות די גאנצע תרומה דא איז דאך א תרומה דרבנן, פארוואס איז נאר דרבנן? ווייל מדאורייתא תרומה דארף איך נאר געבן אויף דגן תירוש און יצהר. קומט דאך אויס, איך האנדל זיך דא מיט א תרומה דרבנן. אה, מען האנדלט מיט דרבנן, כ'געב דיך א קולא. די קולא איז אז איך מאך כאילו דו ווייסט נישט אז דער layer ליגט פון אויבן. כאילו דיין ספק איז, אפשר ליגט די תרומה ערגעץ אינמיטן אויכעט. און אויב אזוי קומט אויס, האב איך יעצט דא וויפיל פעסער איך זאל נאר האבן, וואס זיי אלע האבן א ספק אין די גאנצע פאס, ווי ליגט די תרומה. און אויב אזוי קען איך יעצט נוצן די גאנצע פאס אויף צו מבטל זיין די איין layer. און פאר דעם זאגט רבי אליעזר, רונות עליונות כאילו הן פרודות, הגם דו אין דיין קאפ ווייסט אז די תרומה ליגט אויף די אויבערשטע layer, קוק איך אן כאילו ניין ס'ליגט מער נישט אויפן אויבערשטע layers. און אויב אזוי, והתחתונות מעלות את העליונות, קומט יעצט אויס די ספק ליגט אין מיין גאנצע פאס, קען איך נוצן די גאנצע פאס אויף צו מבטל זיין די איין layer? יעצט אפילו איך ווייס די איין פאס האט נישט גענוג הונדרעט מאל מער ווי די איין layer, קען איך נוצן אלע פעסער און זאגן זיי העלפן מיך, ווייל אין יעדע איינעם האב איך א ספק אין די גאנצע פאס, אפשר ליגט דארטן די תרומה. און פאר דעם ברענג איך דיר א מורא'דיגע קולא, דורך דעם קענסטו יעצט מבטל זיין די תרומה וואס ליגט דא אינעווייניג. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין, אם יש שם מאה פומין יעלו, ואם לאו הפומין אסורים והשוליים מותרים. רבי יהושע טענה'ט נישט דא אזעלכע קולות, ס'איז תרומה, ס'איז דא א פשוט'ע וועג, הונדרעט מאל מער די אויבערשטע layer האסטו, פיין דעמאלטס קענסטו מבטל זיין, האסט נישט, פארפאלן, עסטו נעמען א מעסער, ביי אלע פעסער עסטו גיין אפשניידן די אויבערשטע layer, עס געבן פאר'ן כהן, און די רעשט געזונטהייט איז מותר. אבער די איין layer, היות דו ווייסט קלאר אז ס'ליגט אויפן אויבערשטע חלק, פארפאלן, די גאנצע זאך האט א דין פון תרומה. דאס איז געווען שיטת ר' מאיר ווי ער האט אויסגעטייטשט די מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט רבי יהושע. קומט רבי יהודה אומר, זאגט רבי יהודה, רבי אליעזר אומר, אם יש שם מאה פומין יעלו, ואם לאו הפומין אסורין. רבי זאגט ניין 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 ניין, די קולא וואס דו האסט מיר דא געברענגט לפי רבי אליעזר, כאילו איך קען זאגן אה די ספק ליגט אין די גאנצע פאס, נישט דא אזא זאך. רבי אליעזר איז דער וואס איז מחמיר און ער זאגט אם יש שם מאה פומין יעלו ואם לאו הפומין אסורין. איך ווייס נאר א ספק דרבנן זאלסטו וויסן אבער ניין. אויב דו האסט הונדרעט מאל מער די אויבערשטע layer, דו האסט נאך הונדרעט פעסער, וואס דארטן האב איך די אויבערשטע layer און אין יעדע פון זיי האב איך א ספק אפשר ליגט עס דארטן, פיין, קענסטו מאכן ביטול. ואם לאו, אבער טאמער דו האסט נישט נאך הונדרעט פעסער, צו זאגן, איך קוק כאילו די אויבערשטע layer איז מער נישט די תרומה נאר די תרומה איז ערגעץ אראפגעפאלן און עס ליגט אויסגעמישט אין די גאנצע פאס, דאס טו איך נישט. ואם לאו הפומין אסורין והשוליים מותרין. האסט נישט נאך הונדרעט? פיין. איז פומין, די אויבערשטע חלק פון יעדעם פאס, האב איך דאך א ספק תרומה, ווערט אלעס אסור, שנייד עס אפ, און די אונטערשטע חלק גייט זיין מותר. קומט רבי יהושע אומר, און ער איז נאך מער מחמיר, און ער זאגט ניין, אפילו יש שם שלש מאות פומין לא יעלו. זאלסטו וויסן נישט דא קיין דין הביטול, זאלסטו האבן 300 פעסער ביי דיך, פול פול מיט פעסער, עט זיך גארנישט העלפן, אפילו יש שם שלש מאות פומין לא יעלו. איז פארוואס האלט ער לא יעלו? איין מינוט, איך ווייס קלאר מיין ספק איז אויבן די אויבערשטע layer, איך האב הונדרעט נאך אזעלכע פעסער, איך האב 300 נאך אזעלכע פעסער. זאגט ער ניין, it doesn't help you, ס'איז גארנישט. פארוואס נישט? תירוץ איז, וויבאלד ער האט פארשטאנען אז דאס פארקויף איך אמאל אין א מנין, ס'איז דא אמאל וואס איך פארקויף עס אין א געוויסע size, וואס די ליטרע? אויב אזוי קומט אויס דאס האט א חשיבות אין זיך. אה, די עגולי דבילה האבן א חשיבות? א חשוב'ע זאך קען נישט ווערן בטל. איי ס'איז נאר דרבנן? ניין אפילו דרבנן, די מינוט וואס פארקויף איך עס עטליכע מאל אין א מנין באקומט עס א חשיבות. און אויב אזוי לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונז. אונז האבן דא געהאט איין איי, וואס די איין איי האב איך א ספק. איז דאס א ספק טרייף אדער נישט? האב איך א ספק דאורייתא. איז דאס יעצט אריינגעפאלן צווישן טויזנט אייער? יעצט פארקויף איך אמאל אייער אין א געוויסע quantity? אוודאי פארקויף איך עס אין א געוויסע quantity אמאל, און נישט נאר אמאל, רוב מאל פארקויף איך עס. אויב אזוי לפי רבי יהושע, דא האנדלט זיך דאך מיט א דין דאורייתא, איז אוודאי און אוודאי לפי רבי יהושע ווי רבי יהודה האט עס פארשטאנען, איז נישט דא קיין ביטול, ווייל ס'איז חשוב. פארוואס איז עס חשוב? ווייל אפילו א זאך וואס איך פארקויף נאר עטליכע מאל ווי קציעות, איז שוין חשוב, איז אוודאי די איי האט א דין פון חשיבות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווערט עס נישט בטל ווען ס'פאלט דא אריין. און פאר דעם מוז איך דיר זאגן אזוי. ווען רבי יוחנן האט געהאלטן אין שיטת רבי מאיר עס, האב איך נישט קיין וועג אויף מסביר צו זיין פארוואס ס'ווערט נישט בטל. אבער רבי יוחנן קען מסכים זיין מיט רבי יהודה ווי ער האט אויסגעטייטשט רבי יהושע. און פאר דעם האב איך יעצט א וועג, וואס אפילו עס איז נישט קל, ס'איז נאך א נידריגע מדריגה, אפילו דעמאלס הייסט עס חשוב, איז אוודאי אונזערע אייער האבן א חשיבות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט ווערן בטל. ברענגט די גמרא עס איז סוף פון די ברייתא. די ברייתא גייט ווייטער און זאגט, דרסה בעיגול, ואיני יודע באיזה עיגול דרסה דברי הכל יעלו. אויב האב איך עס געדראשט אדער כ'האב עס אריינגעשטאפט אינעווייניג אינעם עיגול, און כ'ווייס נישט וואו די תרומה ליגט, האלט יעדער איינער okay מ'קען עס מבטל זיין. פרעגט די גמרא איין מינוט, דברי הכל יעלו? וואס דברי הכל? היינו פלוגתייהו מ'האט דאך יעצט געהאט די גאנצע מחלוקת, ר' מאיר טייטשט די מחלוקת אזוי, רבי יהודה טייטשט די מחלוקת אזוי, וואס הייסט דברי הכל יעלו? אמר רב פפא אויף דעם ענטפערט רב פפא הכי קאמר, איך וועל דיר מסביר זיין, דרסה בעיגול, ביז יעצט האבן מיר געהאט א שאלה, איך ווייס די תרומה ליגט אויפן אויבערשטע layer, האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, וואס איז די מחלוקת צווישן רבי אלעזר מיט רבי יהושע? אבער יעצט מיין ספק א אנדערע ספק, ואיני יודע באיזה מקום בעיגול דרסה, יעצט אויב מיין ספק איז, איך ווייס דא ערגעץ אינעם פאס ליגט אינעווייניג תרומה, נאר כ'האב נישט קיין אהנונג וואו ס'ליגט, אי לצפון אי לדרומה, דעמאלס דברי הכל יעלו. די גאנצע פאס איז דאך יעצט געווארן א ספק, אז איך האב א גאנצע פאס וואס איז ספק, קען איך נוצן אלע פעסער אויף דאס צוצוהעלפן. אז איך ווייס, איז עס צו חשוב, קען איך עס נישט גיין מבטל זיין. אז איך ווייס נישט, אה, יעצט דברי הכל יעלו האלט יעדער איינער מ'קען עס מבטל זיין. גייט די גמרא יעצט צוריק און זאגט די גמרא קוק אהער, איך האב יעצט נאך א תירוץ ווי איך קען פארענטפערן אונזערע שאלה, פארוואס ספק איז אסור, פארוואס ווען ס'ווערט אויסגעמישט ווערט עס נישט בטל, קומט רב אשי און זאגט, איך האב נאך א תירוץ פאר דיך, לאמיר צוריק גיין צו basics, לעולם ספק יום טוב ספק חול. ווען מען רעדט פון א ספק, באמת רעדט מען פון די ספק ווי מען האט עס פארשטאנען גלייך אין אנהייב, א ספק איז די איי געבוירן אויף חול, איז געבוירן אויף יום טוב, איז געבוירן אויף חול, איז געבוירן אויף שבת. יעצט וועסטו מיר פרעגן, לפי רבי יצחק, לפי רבי יוסף, די גאנצע ספק איז דאך נאר א דרבנן'דיגע ספק, אויב אזוי פארוואס זאג איך אז ס'איז אסור? תירוץ איז ווייל הוי דבר שיש לו מתירין, וכל דבר שיש לו מתירין אפילו בדרבנן לא בטיל. וויבאלד מיין ספק איז דאך נאר יעצט שבת, יעצט יום טוב, קומט מוצאי איז אלעס צוריק okay, אויב מוצאי איז אלעס צוריק okay, זאג איך רבי איד ווארט, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר די ברייתא, וספיקא אסירא, ווארט ביז מוצאי, היינט נאכט איז אלעס okay, יעצט האסטו א ספק, אבער די ספק גייט זיך באלד אויסלייזן, ווארט ביז מוצאי, און פאר דעם פארשטיי איך אויך דעם נתערבה באלף, כולן אסירות, ווארט ביז מוצאי, ווייל כל דבר שיש לו מתירין, אפילו בדרבנן לא בטל. די גמרא גייט יעצט ווייטער און ברענגט א ברייתא, און בעצם גייט מען יעצט צוריק אויף אונזערע משנה. און ער זאגט אזוי, תניא, אחרים אומרים משום רבי אליעזר, ביצה תאכל היא ואמה. קומט א ברייתא און די ברייתא זאגט אונז אזוי, ביצה שנולדה ביום טוב. זאלסטו וויסן, די ביצה קענסטו עסן, און די chicken קענסטו עסן. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין במאי עסקינן, פון וואס רעדט מען דא פונקטליך? וואס איז געווען די תרנגול, און וואס טוט זיך דא מיטן איי? זאגט ער אזוי, אילימא בתרנגולת עומדת לאכילה, אויב ווילסטו מיר זאגן, מען רעדט פון א תרנגולת וואס איז עומדת לאכילה. מיר ווייסן, אויב די תרנגולת איז עומדת לאכילה, איז נישט דא קיין שאלה פון מוקצה. וואס איז מיטן איי? האבן מיר געהאט א מחלוקת אין די משנה בית שמאי בית הלל. און אויב אזוי ווילסטו מיר דא קומען זאגן די הלכה איז ווי בית שמאי, יא איך מעג עסן דעם איי, איך האב נישט מורא פון רבה, איך האב נישט מורא פון רב יוסף, איך האב נישט מורא פון רבי יצחק, פיין איך קען דאס דערהערן דאס איז א חידוש, אבער פשיטא דהיא ואמה שריא, וואס ברענגסטו מיר די ווארט דא ואמה, די מאמע איז נישט קיין חידוש, אז איך מעג עסן די מאמע, נא וואדע, זי איז נישט מוקצה, איך האב דאך שוין לכתחילה מזמין געווען די מאמע, ס'איז עומדת לאכילה. נאר וואס די חידוש איז אויפן איי, איז רעד נאר פונעם איי, וואס דארפסטו דערמאנען די מאמע? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ווייסטו וואס? אה, ווילסטו מיר זאגן אלא בתרנגולת עומדת לגדל ביצים, ווילסטו זאגן ניין ניין ניין, די ברייתא רעדט דא פון א תרנגולת וואס איז עומדת לגדל ביצים, און אויב אזוי די מאמע איז מוקצה, די איי לכאורה איז אויכעט מוקצה, און ווילסטו מיר קומען זאגן אז ס'איז okay? אבער ניין, היא ואמה אסורה. מיר ווייסן שיטת רבי אליעזר אין דף לד עמוד א' איז אז ס'איז דא דיני מוקצה. קומט דאך אויס די תרנגולת איז מוקצה, די איי איז מוקצה. קען דאך נישט קומען רבי אליעזר זאגן אה די מאמע איז okay, די איי איז okay. וואס? ער האלט דאך פון מוקצה. אויב אזוי אויב די chicken איז דא טאקע לגדל ביצים, איז נישטא קיין וועג לפי רבי אליעזר וואס איך זאל עס מתיר זיין. און פארדעם ווי איך דריי נאר די ברייתא וויל איך פארשטיין וואס קומט מיר די ברייתא דא זאגן. אויב ס'איז לאכילה, רעד נישט פון די מאמע. אויב ס'איז לגדל ביצים, וואלט אלעס געדארפט זיין אסור, און זאגט מען ס'איז מותר. און פארדעם וואס טוט זיך דא? אמר רב זירא, פאר דעם ענטפערט רב זירא, תאכל אגב אמה. דא קומט א אינטערעסאנטע חידוש זאגט רב זירא. ער דערמאנט די מאמע פאר א סיבה. ווייל די מאמע, זי איז די וואס איז מחליט וואס די הלכה איז מיטן איי. וואס הייסט? היכי דמי? אמר אביי איז אביי מסביר אזוי, כגון שלקחה סתם, ער געקויפט דא א chicken סתם אזוי, אן קיין שום דעת, וואס גיי איך טון דערמיט? so ס'איז open, אדער קען איך זאגן די chicken איז פאר לגדל ביצים, אדער קען איך זאגן ניין, ס'איז לאכילה, כ'ווייס נישט, קויף סתם, גארנישט געזאגט. יעצט נשחטה, אויב קומט דער מענטש און ער גייט שעכטן די chicken, הובררה דלאכילה עומדת, מיט דעם וואס ער שעכט עס, ווייזט אז די chicken איז באמת א chicken וואס איז עומדת לאכילה, ס'האט נישט קיין דיני מוקצה, זאלסטו וויסן מעגסט יעצט עסן א איי אויכעט ווייל איך פסק'ן לפי בית שמאי. אבער לא נשחטה הוברה דלגדל ביצים עומדת, אויב לאזטו די מאמע, ווייזטו דאך מיט דעם דאס איז עומדת לגדל ביצים, איז זי מוקצה, קומט אויס אז די איי איז אויכעט מוקצה. און פאר דעם רעדט ער פון די מאמע, און צו זאגן אז די מאמע זי איז די וואס מאכט די decision וואס געשעט מיט די איי, לפי וואס איך טו מיט די מאמע, קען איך שפעטער deal ן מיטן איי. רב מרי אמר רב מרי זאגט, אה גוזמא קתני. ביסט גערעכט. ער וואלט נישט געדארפט דערמאנען די תרנגול, ווייל דאס איז נישט קיין חידוש. פארוואס ער דערמאנט עס, גוזמא בעלמא קתני. ווייסט אמאל איז דא א מענטש וואס וויל מאכן א point, ער איבערטרייבט אויפן ריזיגן אופן, איך קען שפרינגען צען מעטער, איי דו קענסט נאר צוויי? יא אבער די point איז איך וויל דיך ארויסברענגען ווי ווייט איך קען שפרינגען, בין איך מגזם, איז דא די זעלבע זאך אויכעט. באמת וויל ער ארויסברענגען אז הלכה איז ווי בית שמאי אז די תרנגול מעג איך עסן, ווייל לפי בית הלל וואלט איך נישט געמעגט. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זי מעגסט עסן די מאמע מעגסטו אויך עסן. איי די מאמע איז פשוט? יא, גוזמא קתני. איך וויל דיך נאר ארויסברענגען די point אז הלכה איז ווי בית שמאי און נישט ווי בית הלל פון די משנה, אז אויב ס'איז עומדת לאכילה מעג איך עסן דעם chicken, און איך, דאס איז פשוט, אבער איך מעג אויך עסן די איי, און די point וואס איך רעד די chicken איז to drive home די point, זאלסטו וויסן, מען מעג עסן דאס איי, און נישט ווי בית הלל האט געזאגט אין די משנה. זאגט די גמרא יעצט ווי זעה איך אזא מושג מען זאל רעדן פון גוזמאות? זאגט די גמרא דתניא איך האב נאך א ברייתא, א ברייתא זאגט אונז אחרים אומרים משום רב לעזער, ביצה תאכל היא ואמה ואפרוח וקליפתו, די ביצה וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב, אז זאלסט וויסן קענסט עסן די ביצה, קענסט עסן די מאמע, קענסט עסן די chick וואס קומט ארויס, די אפרוח, די קליינע פייגל וואס קומט ארויס, די שאלעכץ, אלעס קענסטו עסן. אויף דעם זאגט איין מינוט, מאי קליפתו? וואס? איך מעג עסן די קליפה? אילימא קליפה ממש, וואס די תנא וועט מיר זאגן, איך מעג עסן די קליפה. קליפה בת אכילה היא, קען עפעס עסן שאלעכץ פון א פייגל? אלא אפרוח בקליפתו. אה ניין, אפשר מיינט ער צו זאגן אז דו האסט געעפנט א איי, אינעווייניג טרעפסטו א קליינע chick, אה מעגסט עס עסן אויכעט. פון דעם רעדט ער פון די קליפה. זאגט ער דאס קען נישט זיין, ווייל עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר בן יעקב, ס'איז דא אזא מחלוקת פון ווען איך מעג עסן א נייע פייגל וואס איז געבוירן, איז דארטן רבי אליעזר בן יעקב איז מחמיר, רבנן זענען מתיר. איז דארטן ווען איז די מחלוקת, דאס איז נאר אלא היכא דיתא לאויר העולם, די מינוט וואס ס'איז שוין געבוירן, שוין ארויסגעקומען פון די shell, יעצט הייבט אן ארום צו גיין, מוז איך ווארטן אפשר ביז ס'האט זיך געעפנט די אויגן, האט זיך נישט געעפנט די אויגן, דאס איז די מחלוקת דארטן, אבל היכא דלא יתא לאויר העולם לא פליגי, אבער דאס איז קלאר, אויב איך עפן די שאלעכץ און איך טרעף אינעווייניג א קליינע פייגל, האלט יעדער איינער מען קען עס נישט עסן. דאס איז א מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב מיט חכמים, איז אונזער רבי אליעזר, דאס איז נישט די זעלבע רבי אליעזר בן יעקב, ער האלט דאך דא אז וואס? איך זאל קענען עסן א chick אינעווייניג אין די שאלעכץ? דאס קען דאך נישט זיין. אלא מאי פארוואס רעדט ער פון די שאלעכץ? אלא אפרוח וקליפתו גוזמא היא. גוזמא, נאר וואס, ער רעדט פון די שאלעכץ, נישט ווייל מען קען עסן שאלעכץ אוודאי נישט. ער וויל נאר מאכן א point, ער וויל מאכן א גוזמא, געדענק, דו מעגסט עס עסן. אויף דעם זעלבע זאך הכא נמי, תאכל היא ואמה גוזמא. דא אויך ווען ער רעדט פון די מאמע, מיינט ער נישט ארויסצוברענגען עפעס מיט די מאמע, ער וויל נאר מאכן די point, הלכה איז כבית שמאי, דו האסט געהאט א תרנגול וואס איז עומדת לאכילה, געזונטהייט מעגסט עסן דעם איי. בית הלל וואלט געזאגט אין משנה אז נישט, איך וויל דיר מאכן די point יא מען פסק'נט ווי בית שמאי, מען מעג עס יא עסן. וואס דארפסטו רעדן מיט די מאמע? ניין דארפסט נישט רעדן מיט די מאמע, די מאמע לייגט גארנישט צו. נאר to drive די point home זאגט ער, יא די איי איז מותר, די מאמע איז מותר, פשוט אלס גוזמא בעלמא. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר, שבת ויום טוב. כ'האב א שבת מיט א יום טוב וואס איינס פאלט לעבן דעם צווייטן. שבת, זונטאג איז יום טוב. איז רב אמר נולדה בזה אסורה בזה, ורבי יוחנן אמר נולדה בזה איז מותרת בזה. כ'האב דא מחלוקת צווישן רב מיט רבי יוחנן. די איי וואס איז געבוירן אויף שבת, זונטאג יום טוב, מעג איך עס עסן אדער איך מעג עס נישט עסן? רב זאגט אסורה בזה, און רבי יוחנן זאגט ס'איז מותרת בזה. וועט די גמרא זאגן אזוי, נימא קסבר רב, רב וואס אסר'ט לכאורה האלט אזוי, קדושה אחת היא. אז ס'איז איין קדושה. די שבת מיט יום טוב איז איין קדושה. און אויב אזוי די מינוט וואס איך האב דא א איי וואס איז געבוירן געווארן אויף שבת, שבת איז דאך אסור אלס מוקצה, קומט אויס מארגן קען איך עס ווייטער נישט עסן, ווייל ס'איז איין קדושה, ס'איז איין לאנגע זאך, אויב אזוי מארגן וויאזוי ווערט עס okay? מה שאין כן רבי יוחנן האלט ניין, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, און וועגן דעם מארגן מעג איך עס עסן. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין. והאמר רב, הלכה כארבעה זקנים, ואליבא דרבי אליעזר, דאמר שתי קדושות הן. רב אליינס האט געהאלטן אז ס'איז שתי קדושות הן, זיי האבן נישט קיין שייכות די צוויי זאכן. און אויב שבת מיט יום טוב האט נישט קיין שייכות, איז איך פארשטיי אז שבת מעג איך עס נישט עסן, אבער יום טוב לאמיך עס גיין עסן, פארוואס אסר'ט רב? ענטפערט די גמרא, אלא הכא בהכנה דרבה קמיפלגי. דא איז דא א מחלוקת, האלט איך פון רבה, אדער האלט איך נישט פון רבה'ס הכנה? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר זיך דערמאנען, רב האט אונז געזאגט א אינטערעסאנטע דין. רב זאגט אונז, אז איך וויל עפעס עסן וואס איז יעצט געווארן גרייט, מוז דאס זיין א הכנה צו דעם. איך מוז האבן א חול וואס איז מכין ליום טוב, א חול וואס איז מכין לשבת. און פאר דעם, אז איך האב אן איי וואס איז געבוירן געווארן, לאמיר זאגן א יום טוב אחר השבת, איך האב א איי וואס איז געבוירן געווארן אויף זונטאג יום טוב, מיין איי איז ווען גרייט געווארן? נעכטן שבת. די מינוט וואס שבת האט עס מכין געווען פאר יום טוב, קומט אויס איך מעג נישט עסן דעם איי. די זעלבע זאך איז פארקערט אויכעט. איך האב א פרייטאג וואס איז יום טוב און שפעטער קומט שבת. אויב מיין איי איז געבוירן געווארן אויפן צווייטן טאג אויף שבת, קומט אויס ווען איז געווען די הכנה? נעכטן. אז נעכטן איז געווען די הכנה, קומט אויס איך האב נישט קיין חול וואס האט מכין געווען פאר שבת. איך האב נישט קיין חול וואס האט מכין געווען פאר יום טוב. און אויב אזוי זאלסטו וויסן די ביצה אסורה. איי די גמרא שוין געפרעגט וואס מיט א נארמאלע שבת? וואס מיט א נארמאלע יום טוב? יא גזירה אטו פיין, וועגן דעם איז דאס אויכעט אסור. דאס איז געווען די דין פון הכנה דרבה. יעצט דא אביסל א אנדערע פאל. רבה'ס classical פאל איז דאך געווען אז ס'איז געבוירן אויף זונטאג. זונטאג איז יום טוב, נעכטן איז געווען שבת, און שבת איז מכין אויף יום טוב. דא איז אביסל אנדערש, דא איז די פאל אז ס'איז געבוירן אויפן ערשטן טאג, איך וויל עס עסן אויפן צווייטן טאג. רבה'ס פאל איז געווען פארקערט, ס'איז געבוירן אויפן צווייטן טאג און ס'איז געווארן גרייט נעכטן, דא איז פארקערט. לאמיר זאגן שבת מיט יום טוב, ס'איז געבוירן אויף שבת, מיין שאלה איז זונטאג קען איך עס גיין עסן? יעצט באמת ווען איז מיין איי גרייט געווארן? פרייטאג. אויב אזוי וואס בכלל זאל דא זיין די פראבלעם? איז תוספות גייט שוין מיט צוויי מהלכים, לאמיר גיין מיטן צווייטן מהלך פון תוספות. זאגט תוספות קוק אהער. די איי איז נאך אלץ גרייט געווארן פון שבת אויף יום טוב. פארוואס? זאגט ער אזוי, אז די איי וואלט געבוירן געווארן אויף יום טוב אליינס, אויפן צווייטן טאג, אויף זונטאג, וואלט איך דאך נישט געמעגט עסן דעם איי, ווייל די הכנה איז געווען אויף שבת. יעצט וואס איז געווארן געווארן אויף שבת, ווילסטו זאגן איך מעג עס יא עסן? דאס הייסט באמת שבת האט עס מתיר געווען ווייל ס'איז געבוירן אויף שבת. קומט אויס שבת איז מכין אויף יום טוב. נאכאמאל, וואלט די איי געבוירן געווארן אויף יום טוב אויף זונטאג, וואלסטו געזאגט זיכער איך מעג עס נישט עסן, הכנה. ווען איז געווארן גרייט שבת? דאס הייסט די שבת האט עס מכין געווען פאר זונטאג. זיכער נישט. יעצט וואס ס'איז געבוירן געווארן אויף שבת, ווילסטו זאגן okay איך מעג עס יא עסן, פארוואס ווייל באמת'דיג די הכנה פון דעם איז געווען פרייטאג. אבער למעשה דורך דעם וואס ס'איז געבוירן געווארן אויף שבת, העלפט דאס מיר יעצט פאר יום טוב. קומט דאך אויס ווייטער די שבת איז מכין ליום טוב. און אויף דעם קומט אויס ווייטער האב איך א פראבלעם מיט הכנה. און דאס איז יעצט די שאלה, האב איך א פראבלעם מיט הכנה? איז הכנה דרבה טאקע א פראבלעם צו נישט? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן אזוי, רב אית ליה הכנה דרבה, רב זאגט, נולדה בזה איז אסורה בזה, ווייל פאר די שבת האט דא געמאכט א שטיקל הכנה פאר יום טוב, און אויב אזוי איז דאס א ביצה וואס איז נישט געווארן גרייט, איך האלט פון רבה מען מוז האבן הכנה אפילו ביי זאכן וואס איז בידי שמים, קומט דאך אויס די איי איז געווארן גרייט אויף שבת פאר יום טוב, א פראבלעם פון הכנה דרבה. ורבי יוחנן לית ליה הכנה דרבה, אבער רבי יוחנן זאגט ניין, איך האלט נישט פון רבה, ווי מ'האט שוין געזען דף ג' עמוד א', גאנץ אונטן האבן געזאגט אה, ער האלט אפשר אלס משקין שזבו, און אויב אזוי קומט דאך אויס, איך האלט נישט פון רבה, אז איך האלט נישט פון רבה איז דאס בכלל נישט קיין פראבלעם, איז ביצה שנולדה בזה, איז געבוירן אויף א שבת, זונטאג קען איך עס עסן. ס'איז צוויי קדושות, ער האט נישט מכין געווען פארן צווייטן, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די גאנצע הכנה, איך האלט נישט פון רבה, און אויב אזוי זאגט רבי יוחנן, נולדה בזה איז מותרת בזה. און אויף דעם זאגט די גמרא כתנאי, איך האב טאקע א ברייתא וואס confirm ט דאס אויכעט, די ברייתא זאגט מיר, תנא קמא זאגט נולדה בשבת תאכל ביום טוב, ביום טוב תאכל בשבת, גייט נישט אן צו יום טוב איז נאך שבת, שבת איז פאר יום טוב, נישט קיין חילוק ווי עס איז געשען, צו עס איז פרייטאג יום טוב און שפעטער קומט שבת, אדער שבת שפעטער קומט יום טוב, נולדה בשבת אויפן נעקסטן טאג געזונטהייט קענסטו עס עסן, געבוירן אויף יום טוב, שבת קענסטו עס עסן, פארוואס? איך האב נישט קיין פראבלעם מיט הכנה דרבה, אויב אזוי געזונטהייט קענסטו עס עסן. אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט רבי יוחנן. ווייטער רבי יהודה אומר משום רבי אליעזר, עדיין מחלוקת שבית שמאי אומרים תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל. פארוואס זאגן בית הלל ניין קענסט נישט עסן, אפילו אויפן צווייטן טאג מעגסטו נישט עסן? פראבלעם פון הכנה דרבה. זעה איך אז איין ברייתא האט יא געהאלטן, און איינער האט נישט געהאלטן פון הכנה דרבה, איז דאס ממש וואס אונז האבן דא געזאגט, רב האלט פון הכנה דרבה, און פאר דעם איז ביצה אסורה, רבי יוחנן האלט נישט פון הכנה דרבה, און פאר דעם איז עס מותר. ציילט די גמרא א מעשה, אושפיזכניה דרב אדא בר אהבה הוה ליה הנך ביצה מיום טוב לשבת, די גאסט געבער פון רב אדא בר אהבה געהאט אזעלכע אייער וואס איז געווען מיום טוב לשבת, ס'איז פרייטאג געווען יום טוב, שפעטער קומט גלייך נאכדעם א שבת. אתא לקמיה איז געקומען פאר רב אדא בר אהבה אמר ליה האט אים געפרעגט, מהו לאטבינהו האידנא וניכלינהו למחר? מעג איך עס בראטן היינט כדי איך זאל עס קענען עסן מארגן? מארגן איז דאך שבת, איך קען עס נישט גיין בראטן אויף שבת, איז לאמיך היינט פרייטאג יום טוב די ערשטע טאג היינט וואס איז געבוירן, לאמיר עס היינט בראטן, און מארגן וועל איך עס כאטש קענען עסן. אמר ליה האט אים געזאגט מאי דעתיך, פארוואס האלטסטו אז מארגן איז okay? ווייל רב ורבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן. דו ווילסט דאך זאגן, די כלל איז, רב ורבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן, אויפן צווייטן טאג זאגט רבי יוחנן עס איז okay, און אויב אזוי קלערסטו יעצט, מעג איך עס היינט פרייטאג, יום טוב מעג איך עס בראטן כדי איך זאל עס קענען עסן שבת? און אויף דעם זאגט ער ניין, אפילו רבי יוחנן לא קא שרי אלא לגמועי למחר. מאך נישט קיין טעות, רבי יוחנן וואס האלט אז נולדה בזה איז מותרת בזה, דאס איז נאר פאר אזוי ווייט איך מעג עס מארגן עסן. ווי קען איך עסן א רויע איי, שבת מעג איך נישט קאכן, עס איז געבן א טרינק אויס. און דאס איז רבי יוחנן ממטה. אבל ביומא לא, אבער היינט אויפן דעם טאג וואס איז געבוירן, איז ער מסכים דאס איז מוקצה, היינט קענסטו גארנישט טון דערמיט, כופה עליו כלי, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט טון. והתניא אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט, אחת ביצה שנולדה בשבת, ואחת ביצה שנולדה ביום טוב, אין מטלטלין אותה לא לכסות בה את הכלי, ולא לסמוך בה כר המטה. די איי האט א דין מוקצה היינט. מארגן מעגסטו טון מיט דעם וואס דו ווילסט. יעצט מארגן איז גראדע שבת, שבת מעג איך דאך נישט קאכן, עס איז מוזן טרינקען רויערהייט. און פאר דעם זאגט ער פאר זיין גאסטגעבער, דיין שאלה איז א אינטערעסאנטע שאלה, מארגן מעגסטו עס עסן, אבער היינט פרייטאג יום טוב צוגרייטן פאר מארגן, ניין, היינט איז עס מוקצה, עס איז געבוירן היינט, בלייבט עס מוקצה פארן גאנצן טאג. נאך א מעשה, אושפיזכניה דרב פפא, אמר לה, ההוא גברא, ואמרי לה אנדערע זאגן ניין סתם ההוא גברא דאתא לקמיה דרב פפא סתם ס'איז א מענטש וואס קומט צו רב פפא, הוה ליה הנך ביצה משבת ליום טוב, האט ער געהאט די אייער וואס איז געבוירן געווארן אויף שבת, און זונטאג איז געווען יום טוב. אתא לקמיה איז געקומען פאר אים, זאגט ער צו רב פפא, אמר ליה, מהו לאכלינהו למחר, וואס איז די הלכה, מארגן מעג איך עס עסן? אזוי פרעגט אים. זאגט ער אזוי, היינט איז דאך שבת פארשטיי איך היינט קען איך גארנישט טון, מארגן איז אבער יום טוב, מעג איך עס מארגן גיין עסן? אמר ליה, זאגט ער אים, זיל האידנא, איך וויל נישט פסק'נען, גיי יעצט אהיים, ותא למחר, קום מארגן נאכאמאל צוריק און עסט מיר נאכאמאל פרעגן. דרב לא מוקי אמורא לויה מיומא טבא לחבריה, משום שכרות, האט נישט געהאט דארטן איינער וואס איז געשטאנען ביי אים עפעס א מורה וואס האט פארגעזאגט, ס'הייסט נארמאל די דרשות פלעגט מען זאגן אזוי אין public, און ער האט גערעדט שטיל און איינער האט עס פארגעזאגט הויך, און היות האט נישט געהאט דער וואס איז געשטאנען דארט מיט אים, אלס שכרות האט ער נישט געוואלט פסק'נען, האט ער אים שוין אהיים געשיקט, איז האט אים געזאגט ווייסט וואס, איך וויל נישט ענטפערן יעצט, קום מארגן, מארגן וועל איך דיר ענטפערן. כי אתא למחר מארגן קומט ער נאכאמאל פאר אים, אמר ליה, זאגט ער אים, איכא השתא אישתלאי, דו ווייסט, דו האסט מיר נעכטן געפרעגט אזוי, שבת און זונטאג איז יום טוב, האסטו מיר געפרעגט, יום טוב זונטאג מעג איך עס עסן איי צו נישט? וואלסטו מיר נעכטן געפרעגט און איך וואלט דיר נעכטן גע'פסק'נט, וואלט איך געמאכט א טעות, און איך וואלט פארגעסן, ואמרי לך, רב ורבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן, איך וואלט דיר געזאגט, יא, פארוואס נישט? רב ורבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן, און אויב אזוי אויפן צווייטן טאג איז okay, און אויב אזוי געזונטהייט צומארגנס עסט עס קענען עסן. אבער איך האב פארגעסן, האמר רבא, רבא האט שוין געזאגט אויף דעם, הלכתא כוותיה דרב בהני תלת, ס'דא דריי דינים וואס מ'פסק'נט אזוי ווי רב, בין לקולא און בין לחומרא. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דא אין דעם פאל איז הלכה ווי רב, אז נולדה בזה איז אסורה בזה. און אויב אזוי אויב ס'איז נולדה בזה איז אסורה בזה, איך וואלט עס פארגעסן, און איך וואלט געזאגט יא ווי רבי יוחנן איז די הלכה, אבער זאלסטו וויסן דא איז טאקע די הלכה ווי רב, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אויב ס'איז שבת און מארגן איז יום טוב, הלכה איז ווי רב, נולדה בזה איז אסורה בזה. ס'איז דא דריי הלכות, צוויי טעג ראש השנה, צוויי טעג יום טוב, און דאס גייט די גמרא יעצט ווייטער רעדן וואס מיט די סארט פעלער. אבער זאגט אים נאר, א מזל איך האב נישט גע'פסק'נט נעכטן, ווייל נעכטן וואלט איך פשוט גע'פסק'נט אה, רב רבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן, אבער אמת אין דעם פאל איז הלכה ווי רב, און נולדה בזה איז אסורה בזה.